last okay jadi dikon masuk selima pesing jadi pantano anak lain ini jadi buku rani tripura sama ya karwi sebelum hao jadi supply jisu boni pria saya moto ani pesajuk sika mangnui tongo masa no swngsar atka ya karkangke Hani ungoi buma bupa khatang kang klai muito klai khak sang nanen babek sisa mothana ungoi chung slang lai jab bini photo iro klai english bai sujab in loving memories of LT barto rani tripura bini asai mani din klai 5 tarik 2 mas 2007 3 mani din klai 24 tarik 8 mas 2023 bo chini mothago sikla bodol tongo financial secretary sikla bodol paradise baptist church bini jaira sujak dongo bible ne kokthai sisa sang thepair jab subrayungni mokolo bini kok knawai tongnai borok thuinani belai no kotor ni sujak